dana. Oi, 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 silo kodi bukan kindane kinmane nolu. Nolu to kedi balang dopsong rome din gerubong. Pada silo Mahatma Gandhik jonmo dine. Oi, silo usulenam dine kindabon. Okko? Usulenam dine? Okko naku tata, usulenam din koine dun. Émpigalo ngo usule golo nagdang ne. Tata no doyingém kindun. Moyum ngo, ega tuiglom, ombida ngayum kabeg lai to posokang. Orok tata rere ba, ukum demmenge porode, oleg lai to poso alu. Gíyépé, gíyépé. Appíngé gíyépé. Ek homoilo prithibi lok tani appíngé singap yépé. Singap yépé? Kapé kato? Kabeg dupéla sé corona sok mornam sém, sémmi péla tani akka kopé singap bom yépé. Usuling kamala usule kapé émna gídang ne. Tani tu ngai ngasamam turmangai. Tata no luga burung. Ngama mile tani kamabong. Tato, agom abir kono bujila tomane ngo. Okorém buji tomane? No je ko agom abir ko luto, usire ma tani turmang émna. Émmílo ngolu usirém dorang ne turang ne. Oi, oi, oi. Adi boyem nok tukurok pungkum sém jabor klire bon. No nok kindune kinmane. Ngai ngasa dak do aiman asar klirém bullangge laini asar klirém je ngolum bidagam namdém. Édémpé tato. Silok longosé Biswa Poribes Dibos. Silok longosé using lingam appíngé lero. Émpigalo usile kolona gídang ne ngo. Tada supang mun doyingém ngo bujidun, édémpé doyingé. Sa mílo, ngo gípopo bong. Oh, sinimanga, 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 kadongo, nom kapayé songémna. Oh, maninga, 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 madongo, nom kapayé songémna. Ai, no wa. Asiyur suko dopé émna pigoti dudolo dém kadila. Kanggido, kanggido, nobone kawalem. Ate bang, ukum sém ukum bane madan mabone. Jalak tulo loi mo gido kuje. Mawa, silo longo song mano aine doyingko lebi kapé bak gídungku. Émpilana ma kolo iko jala do gídungku na. Uku doying baru. Luka ka uku doyingan. Owa silo longo song ma banam longo. Émpila ngo, ngolu ukum yakkurké borunu sédém, gursang gekula, éle ngolu ukum agatké lottarora lepona madune. Hausa silo kapé sukkudu majo sukane. Okkom nunga tibaga. Babu, silo aine longoso, hule hule tato barsangké, iranne kuyakdém langgelana, ngolu ukum yakkurké borundém munsanggelana, ukum agotso rem rem pé lelik pona marune. Aima aine babu. Nom ainom kapotenya kune ngo. Séko ludan nom borun singém ukum agolo ledomna. Mon baba na sai, borun singém sine ukum agolo ledon. Aidun singko ba ludung émmang. Ei, kowa, édém bulum matobo. Bole bole kebol kobo, ngo aminné minggela potika koda kala potika. Aropé, sudo ingkesem poriman tanyum lubi guran mande. Okko mo amin dun, gurune gumane. Gírao, gírao. Régama, ngo tu sémpi nabuk pati boda, émpidaggom nolu kolok kumpaso gela agom abirko ludung, silo longoso usilenam dine ngoluké 5 June. Émpigela appíng lupa ludung silo longoto appíng usingém legela turra dule appíng aikan kanpé. Régama nolu tu kindué bobo ngoluké ngasodé ngasodé émnam émnam. Émpigalo, silo appíng gílen gela ngolu singlingém legela sé corona virus té menna émnana lupa ludung.